الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Secara khusus, ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hamid Busiri, sè sanget abdhina ta'zimi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Husain Jamal, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi, abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Khazin Busiri, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ali Makki, jhughân abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Faisal Abrari, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Abdul Hakim, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Said. Bâdâ sadhâjâ para kiai, para asatidz, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' ka sadhâjâ sè hadir, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, bini seppo, secara khusus pemangku desa setempat beserta jajaran-jajaran desa, tokoh masyarakat, seppo dusun sè nyeppowèn tempat ka'dinto, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan anggota muslimat sè jhughân hadir kesempatan mangkèn. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah Allah. Sè mon tanpa kalabân pertolongan Allah, kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn ta' kèra bisa hadir. Napa parlo nèka? Jhâ' hadir ka'kanto bânnè ontong, ta' ollè pèssè, kèng polana ètolong Allah, ajunan èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Bânnè kèng ta' lesso pagghun mangkat, bânnè kèng ta' sengka èjâ-kajâ. Nandhâ'aghi ajunan sè hadir èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Mangkana sè èpèkkèr bânnè masalah urusan ontong rogi è dhunnya, tapè kaontongan è akhèrat, mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ nyata, sè hadir sareng Allah èpadhâddhiyâ ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi, dâri ghellâ' ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan ampon ajellassaghi sakalumit tentang peristiwa Isra wal Mi'raj. Bahwa Isra ka'dinto artèna ajhâlân malem, Isra. Mangkana subhanalladzi asra, subhana maha soccè. Alladzi dzat asra sè majhâlân malem. Dhâddhi, asra nèka èpajhâlân malem. Mon asra nèka la ajhâlân malem, lastarèna kalimat ka'dinto mè' ghi' èberri'i lailan. Lailan nèka cèpon na'-kana' santrè, nakira lil qillah. Dhâddhi, nonjhu'aghi sè ajhâlân malem nèka cè' sakonè'na, cè' sakejjhâ'ân. Mangkana mon lambâ' maos Maulid Diba lil Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba nèka èjellassaghi sanèka, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arij." Sallallahu alaihi. Lambâ' nèka. Kartis ghi' abuwâ kodhu', Mas. Lambâ', mangkèn ta' osom maca jhubâ'. Èngghi napa èngghi? Ta' patè osom. Lambâ' nèka jhâ' in-maènan tadâ' lagi. TV nèka lambâ' maghi bâdâ ta' terrang ghâmbhâr. Nèko pan ta' terrang, anten nèka buli sè èpoter. Terros, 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 bânnya' ghâllu, karapak potong anten nèka. TV-na ta' beccè', antenna ghemmet. Dhâddhi ta' patè lebur lambâ' nèka maèn-maènan. Mangkana lambâ' nèka malem Salasa, malem Jum'at, maca dhibi' nèka. Kè'-lakè' maca Qasidatul Burdah lil Imam Abu Siri sè nerrangaghi tentang masalah Isra wal Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin minadh dhulami wa bitta tarqa ila nilta manzilatan qabi qausaini lam tudrak wa lam turami ya rabba bil waghfir lana. Alhamdulillah, apal kabbhi. Tekka ya Rabba bil Mustafa neddhol. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha wa rusuli taqdima makhdumin ala khadami ya Rabba bil waghfir lana ma madha. Lha, lambâ' nèka èmaos. Nèka Qasidatul Burdah lil Imam Abu Siri. Ca'na orèng Palembang nèka Siri. Kan sanèka lambâ'. Mon Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Lambâ'. Dan dibaca, apa-napa mè' parlo èmaos, para bapak, para ibu. Rasulullah yang menyatakan, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Iman nèka bâdâ kalana ongghâ, bâdâ kalana toron. Mon kadhung iman tèngghi, dâri maghrib ka isya ta' toron dilangghâr. Asambhung maghrib bân isya nèka dâteng tèngghina iman. Kèng mon kadhung toronna iman, sobbhuna kol 8. Bânnè, bânnè rèng Palembang, bânnè. Rèng Indonesia. Rèng Indonesia. Mon è Palembang ta' nèng ngoca' tako' yang bâ' molè lagi. Mandhâr ka Allah Ibu selamet, Allahumma. Lah, karena sholat nèka ibadah sè palèng pokok bân sè palèng penting, Pak. Apa-napa sebab? Pabânnya'è dhusana orèng Palembang. Orèng Angsana bân sakitarra pabânnya'è sala ka Allah. Kèng mon sholat nèka èjâgâ bi' kaulâ ajunan, bâdâ tandhâ maso' sowarghâ sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, Isra' nèka èulang sabbhân taon. Isra' nèka èmaos tiap tempat. Kèng untuk ngènga'è dâ' kaulâ ajunan, kadhi ponapa pentingnga sholat. Mangkana ada salah satu ulama, beliau lulusan Kairo. Beliau ka'dinto Shahibut Tarhim Al-Baghdadi, bernama lengkap Muhammad Husairi. Beliau nèka pernah diundang ke Solo pada tahun 60. Tahun 60 nèka emba ghulâ ghi' car-pacaran bi' babinè'. Ghulâ ghi' tadâ', ghulâ kelahiran tahun 90. Dhâddhi ghulâ mangkèn ghi' omor 13 taon. Pernah diundang ke Solo, Asy-Syaikh Muhammad Husairi Al-Baghdadi nèka akhèrra ngabây sholawat nida, sè sholawat nida nèka èrekam salah satu radio di Solo, yang rekamannya pada akhirnya dibawa ke Masjid Ampel Surabaya, bân sabellunna mabhâjâng nèka èsettèl. Sholawat nèka nyarèta'aghi napa? Nyarèta'aghi tentang Isra Mi'raj. Nèka èsettèl bân abhâjângan. Dhâddhi Isra Mi'raj nèko bâdâ sataon sakalèyan, bân bâkto èperingati melalui sholawat nida yang dibuat oleh Muhammad Husairi pada tahun 60. Gara-gara èsettèl è Ampel, akhirnya seluruh Indonesia nèka pas nindhâ. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Itu sholawat, ya. Ya man asra bikal muhaiminu lailan. Wahai manossa sè èpajhâlân bâkto malem, nilta ma nilta wal anamu niyam, ajunan ngaollè kamoljâ'ân wal anamu niyam, manossa tempona tèdung. Dhâddhi, molaè dhâri lambâ' orèng nèka mon terro moljâ'â èpakon jâgâ ketika orèng laèn tèdung. Enga' orèng Palembang, kan dhiyâ moljâ. Anapa? Ah, dhiyâ jâgâ malem. Makanè sapè. Sè penting jâgâ ghâllu, Pak, tèngghi. Ini yang sedikit, sahabat. وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. Palambâ' sanèka, kèng mangkèn Sorbhâjâ nèka laèn, mon abhâjângnga bânnè sanèka sè èpettè'. Èngghi. Akè kang hafal Qur'an hadis. Bâdâ tadâ'? Mungkin ta' tao ngoca' bâdâ kan lubu kèngghi. Lèkas malè. وتقدمت للصلاة فصلى, Kanjeng Nabi ka'dinto èpangimami asholat sonnat sebelum Mi'raj. Pasèra ma'mumma? Para malaèkat. Pasèra ma'mumma? Para anbiya, para mursalin. Nunju'aghi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto orèng sè palèng molja, makhluk sè palèng molja, sè tadâ' polè makhluk sè lebbi molja dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa ollèna Isra wal Mi'raj, para bapa', para ibu? Isra Mi'raj nèka ollèna tello', ngghi. Isra Mi'raj nèka ollèna tello'. Dhâddhi Kanjeng Nabi Isra ajhâlân malem dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Pas èpaongghâ, Kanjeng Nabi nèka ongghâ 10 kalè. Ongghâ sèttong sampè' pètto' nèka ongghâ dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' sampè' pètto', nèka ongghâ pèttong kalè Kanjeng Nabi. Ongghâ sè nomer bâllu', dâri langngè' dâ' ka Sidratil Muntaha. Ongghâ sè nomer sanga', dâri Sidratil Muntaha ongghâ ka Mustawa. Dâri Mustawa, ongghâ sè terakhir, ongghâ sè nomer 10, èngghi ka'dinto ongghâ dâ' ka Aras. È Aras nèka Kanjeng Nabi pas èpangghi sareng Allah secara langsung. Manossa sè apangghi kalabân Allah secara langsung dâlem kabâdâ'ân odi', dâlem kabâdâ'ân yaqdhah, kabâdâ'ân ngèdhing, nèka bâdâ duwâ' orèng. Sè partama pasèra? Ibrahim bin Adham. Nèka ommaddhâ Nabi Muhammad, termasuk ulama sufi, abhâjâng sonnat ba'dal Isya. Ketika abhâjâng sonnat, erroh Nabi Allah èangka' èpangadhep ka Allah, èpabâli sebelum sobbhu, sehingga sè abhâjâng sonnat samalem sè marèya. Nèka Ibrahim bin Adham, errohna sè ngadhep ka Allah secara langsung. Sè nomer duwâ' pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadhep ka Allah secara langsung. Coma Kanjeng Nabi nèka ngadhep ka Allah bânnè errohna, tapè ruhan wa jasadan, erroh bân jasadda padâ ngadhep ka Allah, sakèng dâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto apangghi sareng Allah? È Aras. Kèng coma parlo èkaènga'è, ketika Kanjeng Nabi apangghi bân Allah è Aras, nèka bânnè nunju'aghi bahwa Allah nèka bâdâ è langngè', ngghi. Karna nèka èghâbây dalil, kaulâ sering ngabâlâ, karna madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ ajunan nèka i'tiqad, Allah nèka bhunten ta' bhuto tempat. Dhâddhi Allah nèka bhunten bânnè bâdâ è Aras, Allah nèka bhunten bânnè bâdâ è langngè'. Karna sabâgiyân madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka adhâbu Allah bâdâ è attas. Mè' èpangghi jhâ' bâdâ è attas. Buktèna ketika Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi èpakattas pas apangghi kalabân Allah. Bhunten, nèka bânnè nunju'aghi Allah bâdâ è attas. Mon orèng talambâ, pas bâdâ ngoca', "Engko' terro ngatèla'a Pasar Rampènang, enga' apa Pasar Rampènang?" Pas bâdâ sè ajâwâb, "Kakè mon terro tao Pasar Rampènang, naè' ka bhungkana nyèyor, jhâ' dhâggi' ngatèla' ka Pasar Rampènang." Nèka bânnè Pasar Rampènang bâdâ è attassa nyèyor, bhunten. Jelas. Dhâddhi ketika Kanjeng Nabi nèka apangghi bân Allah è Aras, bânnè Allah sè bâdâ è Aras, Kanjeng Nabi sè bâdâ è Aras. Allah bâdâ è kamma? Ta' onèng. Mangkana dâlem qasidah Imam Abu Siri, "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami." Ta' èpangghi, adâ' onèng carana, kaifiyana kadhi napa ta' onèng. Kaulâ bân ajunan ta' osa mèkkèr ka'dinto. Kaulâ ajunan ta' bisa mèkkèr èdhâddhâ Allah otabâ sè berhubungan kalabân Ghustè. Jelas, èngghi? Dhâddhi Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Mon lakar bânnè bâdâ è attas, mè' èpakattas Kanjeng Nabi. Ahlus sama, para malaèkat nèka iri dâ' ka penduduk bhumè. Polana bhumè nèka èyèddhâ orèng sè palèng molja. Pasèra Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra, ahlus sama nèka nyo'on ka Allah, "Ma' lè ta' karo bhumè, Pangèran, sè èyèddhâ orèng sè palèng molja. Torè napa Ghustè Kanjeng Nabi nèka pakattas, ma' lè langngè' palèng èyèddhâ orèng sè palèng molja." Mangkana èpakattas. Kanjeng Nabi nèka molja, Pak. Mangkana fudul Kanjeng Nabi nèka soccè. Kanjeng Nabi nèka mon asennèng, asennèng ghi, qadil hajat sè kènè'an, nèka bi' bhumè langsung èkalanyo'. Dhâddhi tadâ'. Begitu juga qadil hajat sè biyasa, ahara Kanjeng Nabi. Nèka tadâ' lampat, dhâddhi bhumè langsung èghâlunyo'. Bân sadhâjâ fadhila Kanjeng Nabi nèka soccè. Sennèna Kanjeng Nabi soccè. Nèka termasuk moljâ Ghustè Kanjeng Nabi sè ta' èkaandi' kalabân orèng laèn salaèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ka attas bânnè nunju'aghi Allah bâdâ è attas. Karna mangkèn na'-kana' modâ mampu ngoca', "Kalau saya terserah yang di atas." Macem ini attas ini. Paham, ngghi? Jelas? Lah, Kanjeng Nabi nèka dâri Makkatul Mukarramah dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Èghibâ apoter bânnya' tempat sè èentarè, tempat-tempat bersejarah. Salah satunya Bait Lehem, tempat dilahirkannya Nabi Isa alaihissalam. Ponapa polè? Tempat Masyito èghuring bi' odi' bi' Fir'aun, karna Masyito nèka ngako jhâ' andi' pangèran salaènna Fir'aun, akhèrra Masyito ka'dinto èghuring bi' odi'. Sehingga nèka Isra wal Mi'raj, bâu sè palèng ro'om èpangghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto bâuna ring-ghuringnga Masyito ka'dinto. Bânnya' setiap tempat nèka èambuwi. Bahkan, Kanjeng Nabi ka'dinto èpanèngalè dâ' ka tempat sè anyama sowarghâ, Kanjeng Nabi ka'dinto èpanèngalè dâ' ka tempat sè anyama naraka. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka parjhâlânanna bânnya' bâkto ka'dinto. Mangkana biyasana mon maos kitab Dardir, nèka dâri awwal sampè' marè èjellassaghi kabbhi. Kèng mangkèn mon èmaossaghi kitab Dardir Isra wal Mi'raj, è attas majâ, è bâbâ ngèddhâ. Akhèrra Dardir nèka èmaos ghânnè' sakonè'. Marè bhâdhân kaulâ konjhângan dâ' daerah Bengkes. Bengkes dhisa ghi, bânnè Bengkes. Oke, karena Bengkes Kadur, Pamekasan. Ka'dissa nèka bâdâ pamaosan Dardir. Anu, Ustaz, ka'dinto polana molaè dhimèn èmaos, dhâddhi ma'lè ta' ngorangè kaistiqoma'an, akhèrra pagghun èmaos. Èmaos, kèng ta' bi'-tabi' nèng sakejjhâ'. Anapa? Kapan èbâca, para auliya saparo, bâbâ aongghu kabbhi. Bânnè ngarep sè aongghu. Èngghi napa èngghi aongghu kabbhi. Ajâ Akhèrra pas dhuli patoron bi' kèng, toron, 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 akhèrra pas apidato. Padâ pidato ghi' pas benar polè. Cè' la kan sanèka mangkèn. Dhâddhi nèka toro'-toro'aghi. Coma sè pentèng ghân ngajhina bhâi. Alhamdulillah. Dhâddhi mangkèn alhamdulillah, kompol hadir kabbhi bâdâ sè amobilan, ana' ngèghibâ kabbhi. Padahal ngèbâ ana' ka pangajiân nèka ta' ghâmpang, berrâ'. Anapa? Wat pesawat kan 15.000. Tangkil. Mon pas andi' ana' tello', au, 45. Coma kan sè èpèkkèr akhèrat èghibâ kabbhi. Tangkil, Bu. Untuk ngajhâri ana' cinta dâ' Kanjeng Nabi, kennal Isra wal Mi'raj èghibâ pottrana. Nèka ontongnga, Bu. Ghibâ pottra nèka pon ghi' kènè', ma'lè biyasa hadir ka Isra wal Mi'raj. Nèka kaontongan sè partama. Kaontongan sè nomer duwâ', mon ana' nèka èghibâ, Bu, dhâggi' palèmana berkat ollè lèma'. Yâ, mon eppa' entar, mon entar pas ana' tello'. Ajâ mon teppa' karassa kabbhi dhuhur, ta' osa atana' betul. Ini kèng bâdâ, cè' kata lagi niat bi' kiai nèko sampèyan iki. Bhunten, ta' apa-apa. Mon acara umum nèka ghi, kaulâ serrèng ngabâlâ. Pottra nèka mon bâdâ acara umum, bhâkta. Madrasah Amolotan, bhâkta. Madrasah Isra, bhâkta. Masjid Isra, bhâkta. Masjid Amolotan, bhâkta. Kèng mon tatangghâ amolotan, jhâ' ghibâ, ah. Aghâbây berkat 200, pas korang 150. Kan rumana ngoca', "Mè' korang kan aja ghibâ." Mana ghibâ kabbhi? Ayo ghibâ. Tad Holil mon apidato ana' ngèro ghibâ. Tuan rumana pas ngoca', "Mon aja ètamo ka Colong Holil." Sapa berrè' ka rèng Bhângkalan. Mon umum nga' nèka nèka bhâkta, ta' karna èsadhiyâi. Masalah mèlo ta' mèlo, èngghi nasib, èngghi. Èngghi, sè mèlo dhuli molè, sè ta' molè, yâ, ca'dhâng ghellèndhengan mon tadâ'. Berarti sampèyan ta' patè bhâjrâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ponapa èssèna Isra wal Mi'raj? Kanjeng Nabi ketika ghubâr nèka tello' sè èbhânto bi' Kanjeng Nabi. Nèka sè tello' nèka mandhâr bisa èamallaghi, Ka'. Amin, Allahumma. Ponapa sè partama? Shalawatu khamsin. Kanjeng Nabi ketika Isra ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè ibadah sè ibadah ka'dinto luar biasa faidana, luar biasa manfaatta, sè sampè' ibadah ka'dinto sareng Allah melalui lèsan Rasul èpon èkabâlâ pang-pangnga aghâma. Ponapa? Solat. Mangkana orèng nèka bhâjâng nèka ta' nèng tinggal, Ka'. Dalam kondisi ponapa'a bisaos, tong-sèttongnga ibadah sè ta' nèng tinggalaghi nèka coma solat. Ibadah sè laèn kennèng tinggal, pasa. Kennèng tinggal. Sampèyan apasa kèng entara ka Jakarta, ta' osa apasa. Apa sè bulân Syawal? Sampèyan apasa kèng songkan è bulân pasa, ta' osa apasa. Ghântè'èn è bulân Syawal. Sampèyan towa, Ta' kowat sè apasa. Ta' osa apasa. Èghântè'è bilâ? Ghântè'è lân Syawal. Jhântongnga jhân ta' kowat. Yâ, ghi' jhâ' bulân pas bârâ ta' kowat, mèro ghântè'è bulân Syawal. Maka dâlem bab masalah towa, nèka ca'èpon ulama, lakar ta' wajib apasa. Wajib majâr emmot. Dhâddhi, mon sampèyan bâgiyân sè po-seppo nèka ta' apasa, sampèyan ta' osa apasa, majâr emmot. Pola andi' ponakan binè' nyamana Emmot, rajhi ka compo' iki. Cokop nèka. Nah? Emmot nèka bherrâs, Ka'. Ngghi. Dhâddhi, mon orèng sè la seppo, sè apasa nèka ta' kowat, ca'èpon ulama, langsung majâr emmot, majâr fidyah. Bherrâs. Ngghi. Dhâddhi, lakar la ta' wajib apasa. Iyâ, kèng sasowayaghi, lakar la towa ongghu. Mon apasa ta' kowat, kèng mon ngala' dâri pasar bhâsa lagghu bisa. Ko' mon apasa ta' kowat, Cong. Kèng mon ngala' dâri jhâ' lambâ'-lambâ' iyâ ka ajâ. Iyâ, parlo ètanya'aghi polè nèka, mon apasa ta' kowat ngala' dâri kowat. Lah, coma untuk bhâjâng nèka bhunten. Bhâjâng nèka tamaso' tong-sèttongnga ibadah sè ta' kennèng tinggal dâlem kabâdâ'ân ponapa bisa. Ta' bisa. Dhân kaulâ mangkèn saka'dinto, Pak. Kabiyasaan è Bhângkalan, è compo' dhân kaulâ, orèng nèka pan sakè' sara, nèka pas ambu sè abhâjâng. È Bhângkalan, Ka', è Bhângkalan. Mon è kanto ca'-ngoca' tako' yang bâ' molèna kaulâ. Dhâddhi, è Bhângkalan nèka mon bâdâ orèng songkan sara, nèka sè abhâjâng pas ambu. Padahal untuk bhâjâng nèka tamaso' ibadah sè ta' bisa ètinggal dâlem kondisi ponapa bisa. Ta' kèngèng, Ka'. Sakè' sara. Najis kabbhi, Cong. Arè bhâdhân engko' najis, na', engko' rèya ta' soccè. Arè kalambhi najis, asalènan ta' bisa, na', ya' tanangan tèng impus. Bâ' ollè ta' abhâjâng? Ta' kèngèng, Ka'. Ta' ollè, Bu. Pagghun wajib asolat. Jelas? Solat dâ' remma? Solat nyamana faqidut tuhurain, otabâ solat li hurmatil waqti, ngormat bâktona solat. Pagghun asolat. Kabâdâ'ân najis, apalagi ta' bisa, atèya mana ta' bisa sampèyan. Asalèna ta' bisa, mandiya ta' bisa, karena ta' mungkin karena sakè' sara. Abheccer bân kotoran, abhâjâng. Budiyân kapan kodho', kapan bârâs, kodho'èn. Lah, mon mungkin kodho' berarti bhâjâng bâdâ ghunana berarti. Bâdâ ghunana. Mon dâri sè songkan nèka pas sèdhâ, maka sampèyan ta' andi' otang bhâjâng. Èanggep abhâjâng kalabân samporna. Saè ta' saè? Èngghi, mangkana orèng nèka sèdhâ nèka, kan. Ulama nèka bhidhâ pendapat. Bâdâ sè adhâbuwâghi ta' osa kodho'. Nèka pendapat Imam Syafi'i, termasuk Syafi'iyah, ulama-ulama yang mengikuti Imam Syafi'i, "Wa man mata wa lahu shalatun wa alaihi shalatun lam tufda wa lam tuqda alaihi." Mon bâdâ orèng sèdhâ pas andi' otang bhâjâng, ta' osa kodho'èn. Anapa? Bhâjângnga orèng laèn ta' bisa notobhi bhâjângnga orèng sè andi' otang. Sakèng dâri berrâ'na masalah bhâjâng. Cuman, wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi. Neng kitab I'anah Fathul Mu'in èdhâbuwâghi sanèka. Kèng Imam As-Subuki nèka ngodho'è dâ' ka kalowargana sè atinggal omor andi' otang bhâjâng. Dhâddhi, mon è talambâ nèka bâdâ orèng sèdhâ, maka sampèyan ollè mèlè. Pala sengka ta' osa kodho'è, mon ta' sengka kodho'è. Mon sengka sampèyan noro' Imam Syafi'i, mènta èkodho'è. Yâ, ta' mungkin kodho'. Aslina kèng sengka. Otabâ mon sampèyan ta' sengka kodho'è, mè' èkodho'è. Noro' Imam As-Subuki, sè Imam As-Subuki ka'dinto ngodho'è dâ' kalowargana ketika kalowargana sèdhâ bâdâ andi' otang bhâjâng. Dhâddhi sè ngodho'è bhendher, sè ta' ngodho'è bhendher. Ngghi? Jelas, ngghi? Dhâddhi orèng ka'dinto ketika dâlem kabâdâ'ân songkan, ta' bisa asosoccè, abhâjâng dâlem kabâdâ'ân najis. Ta' bisa manjheng, abhâjâng toju', abhâjâng toju' ta' napa. Toju' iftiras, sanèka padâ, ngghi. Abhâjâng è tana, asèla. Padâ. Otabâ abhâjâng ka korsè padâ. Ngala' korsè nèka abhâjâng jhubârâ' sampèyan. Èngghi. Ruku', cokop nendhâ' mon abhâjâng è korsè. Sojud, nendhâ' pamabâ'ân. Sè padâ pa' ka bâbâ ablingkang. Yâ, èngghi kan è korsè. Kan ta' padâ mon abhâjâng è lantai. Ta' tinggal. Ta' sara nèka ta' bisa toju'. Mon ta' bisa tinggal bhâjâng, tapè ollè atinggal toju' è dâlem bhâjâng. Shalla muttaji'an, abhâjâng tèdung mèrèng. Carana, cèthak bâdâ è dâjâ, soko bâdâ è lao', langghâna bhântal pamèrèng ka bârâ'. Carana aruku', cèthakka ngendhâ', sojud, pangendhâ'ân, nèka bhâjângnga tèdung mèrèng. Jelas, èngghi? Ta' bisa mèrèng, ta'? Nèka sara amponna. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang, bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor. Dhâddhi mon sakè' è lèncak, ghâmpang, tinggal poter lèncakka. Èngghi? Èngghi, tinggal poter lèncak, mon sakè' lèncak. Polo tèmor, sokona bâdâ è bârâ' adhep kiblat, aghentang adhep tèmor, èbhântalè. Kèng embu, khusus è bâbâ sampèyan, Bu, mon sampèyan abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka sè lakè', Bu. Haji, ya, bâ' ghellâ', Bu, mon èbâlâi. Ka', sè aghentang rè kèng abhâjâng, Ka'. Bânnè tako' nyebbhu ngajhâk maèn pal-kapalan ka herang, Ka', èngghi. Burung bhâjâng adhep èngghi. Mon ta' bisa, aghentang la ta' bisa. Nèka molaè sakè' lakar melkot ta' bisa sakalè, ta'. Maka abhâjâng melkot. Dâ' emma, boy, nongngep padâ èngghi. Mon lakar bâlâmbâ' lakar nongngep èngghi. Ta' napa, melkot pala lakar la ta' bisa, èngghi abhâjâng melkot. Ruku', isarah kalabân cèthak, sojud padâ. Mon bhâdhânna ta' bisa aghuli, ta' nèka sarat, ta' bhâdhânna ta' aghuli. Èkandhâna ta' aghembi' bibirra, ta' bisa. Maka ketika bhâdhân ta' bisa aghuli, shalla bil isyarah, asholat kalabân èdhi-bâdhângan. Ghâjâ' bhâjâng, na' sakèng pentingnga. Kondisi nga' nèka ghi' ta' ollè adhingghâl bhâjâng. Tèngal, takbirra tèngal akèdhep, Fatihana tèngal akèdhep, ruku' tèngal akèdhep, sojud tèngal akèdhep. Ta'? Nèka ollè pa' arè ta' akèdhep, ta'? Sara nèka kajhi, ta' akèdhep. Shalla bil qalbi, asholat kalabân atè ketika bhâdhân ta' bisa, maka sadhâjâ bâdâ è atè. Molaè dâri takbir, sampè' Fatihah, sampè' ruku', sujud, tahiyat, assalamualaikum, kabbhi bâdâ è atè. Ta'? Atè la ta' akrebbhet nèka, ta'? Iyâ, mon atè ta' akrebbhet, tenis nari konè', ngaji ya matè. Cè' soro abhâjâng ngetthok, bhâi bhâjângaghi. Iyâ, mon atè ta' akrebbhet, bâdâ emma ka'èngghi. Sakèng dâri pentingnga bhâjâng, termasuk tong-sèttongnga ibadah sè ta' bisa èdhingghâl, ka'dinto bhâjâng. Pramèla dâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan, mè' penting Isra wal Mi'raj nèka. Jhâ' biayana rajâ nèka, Kèyaè. Nèka ta' tosengka, korsè, ghi' atana, marabu ajunan, lesso, nèka ta' neng-enneng bhâi. Berhubungan kalabân ibadah sè luar biasa, Ka', kèng dhemmè kaulâ ajunan, acara mangkèn èpabâdâ. Pramèla dâri ka'dinto torè anyo'on ka Allah. Mangkèn nèka acara adu'a mandhâr bâdâ buwâna dâ' kaulâ panjhennengngan. Allahumma. Ponapa buwâna? Pas abhâjâng, ri'-bâri'eng sè abhâjâng fardhu tok, mangkèn bisa ètambâi sonnat. Ri'-bâri'eng abhâjâng kadhibi' kalabân Isra Mi'raj bisa aberjemaah. Ri'-bâri'eng sè abhâjâng berjemaah è compo', mè' pola kalabân acara mangkèn bisa abhâjâng ka masjid. Mon ri'-bâri'eng ka masjid, mandhâr bi' Allah èpaistiqomah, ta' èpabu-ambuwâ dâri masjid. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin, Allahumma. Pon. Sè pertama, lè-ollè Isra wal Mi'raj. Sè pertama apa napa? Salat. Sè nomor dua, para bapak, para ibu, ponapa lè-ollèna Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj? Èngghi ka'dinto khatimu suratul Baqarah. Akhèrra surat Al-Baqarah. Dâri ayat nèka, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfiru liman yasha, wa yu'adzibu man yasha. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun." Sampè' lastarè. Nèka ollèna Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj. Sèttong bâkto Nabi Khidir atanya dâ' Nabi Adam. "Nabi Adam, amalan ponapa sè mon èbâca bisa adhâddhiyâghi manossa ka'dinto bisa matè ngibâ iman bân Islam?" Nabi Adam ta' nyambit. Èparèksanè ka Nabi Idris, samè, ta' onèng. Sampè' partanyaan ka'dinto sareng Nabi Khidir èparèksanè dâ' Ghustè kaulâ ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saamponna èparèksanè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pas mator dâ' ka Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril pas mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah pas adhâbu, "Pasèra saos sè sèdhâna terro tepteppa Islam bân iman, sè sèdhâna terro nyangwa Islam, maka èpakon maos akhèrra surat Al-Baqarah, ghi' lagghu sakalèyan, lem-malem sakalèyan, mandhâr bisa ngamallaghi." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka sè palèng penting, Ka'. Al-Imam Ahmad Fisli nèka adhâbu, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto èpangghi jhâ' saè, din-budina Mangkèn nèka ta' èpangghi sè bhâghus, Ka'. Polana sè acaramah. Ta' èpangghi, sala ta' surbanan, lho. Dâ'emma surbanan? Cècèr ghi' pura abhâjâng maulid ghulâ, Ka'. Napa sè abhâjâng maulid, napa sè abhâjâng isya tao, ghi. Napa ghellem mobil sarè tatangghâ. Bânnè kèng ghâjâ ta' surbanan. Cècèr. Èngghi. Jhâ' bhâghus lagi lakus mangkat, Bu. Dhâgghâ' kaloppaè ka surbanan, bi' sè lesso. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng ka'dinto ta' èpangghi saè bhunten nèka, èpangghi manossa nèka salamet napa bhunten, tergantung sè èbâdâ kaulâ ajunan. Pabhâghusân kaulâ panjhennengngan, kèng mon ketika nyabâ' ècabut, iman bi' Allah ècabut, calaka kaulâ bân sampèyan. Pabânnya' dhusana rèng talambâ. Kèng mon ketika sèdhâ iman cekka', kaulâ bân sampèyan, insyaallah, ghi' pagghun terros sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ bân sampèyan sabbhân arè, sabbhân bâkto nèka, alako jhubâ' nèka mè' dhuli ambu, dhuli atobhât. Sabbhân arè, sabbhân bâkto nèka usaha bhâghus ètto aponapa. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kèng tako' abâli ka Allah dhâlem kabâdâ'ân ma'siyat. Mangkana setiap dhusa dhuli ambu, setiap alako to'at torè mon bisa tingkataghi, ta' èpangghi bilâ omor kaulâ bân ajunan sè abâli ka Allah. Èngghi napa èngghi? Omor nèka ta' èpangghi, Ka'. Ta' èpangghi. Korang sehat. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng sehat, sèdhâ tadâ' marghâna. Kaulâ andi' mattowa orèng, Ka'. Kèngèng 3 taon ghân mangkèn, asaka'. Palèng neng è bengkona, kaulâ ta' nyaman bhâdhân. Asaka' nè. Sapèna ètorot, saka'anna ètorot. Orèng pas nyandher ka bungkana pao. Orèng lèbât kol 11 entar ka lèkè', tèngghu mè' nyandher kaka' jâ. Nyangghu kèng tèdung ètorot. Polana molaè dhâri lèkè' marè abâ-kombâ pagghun nyandher, èentarè èjâgâ'âna sè tèdung. Ghârrâ, Ka', bu ghellâ' sè matè. Asaka' nyandher ka bungkana pao, matè. Mangkana sènga' rèng talambâ nèka, mon asaka', sènga' jhâ' nyandher ka bungkana pao sampèyan. Ajiyâ, Pak, dâ' iyâ, mon èbâlâ sampèyan. Nyandher bungkana kornis, Ka'. Insyaallah bâk abidhâ nèka. Bungkana pao langsung matè, nyompo. Ta' èpangghi, kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng sèdhâ nèka matè tadâ' marghâna. Wa kam min alilin asha hinan minad dahr. Bân bânnya' orèng sakè' sara è tè'-dântè' ta' lem matè. Torè jhâ' patè èngghi. Kaulâ matè dhibi'. Ta' èpangghi omor. Bâdâ orèng sakè' sara, ponakanna nyandhâ'. Ajâ, ghutè nèka bâ molè bhâi sè nyaman. Arapa, Cong? Iyâ, mon candhi abâs ta' kèra abit polè. Mè' ètemmo, na'? Ajiyâ kopèngnga kèro'. Bâdâ kopèng ta' kèro' dimma, Ka'? Jhâ' bâ molè, jhâ' bâ molè ongghu, Ka'. Dâpa' ka bungkona matè ongghu, kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca' sè matè. Bânnya' ta' bânnya'? Ta' èpangghi omor. Kaulâ andi' tatangghâ compo' omor 140 mangko. Ta' lem matè. Nèka mon orèng èosong akatèla ka sè ngoca', bilâ kana' engko' sè èosong bân duwâ'. Ongghuwân nèka èngghi. Alandu ghi' bisa. Tobu' ini ta' tobu', Ka'. Binèna matè ollè sataon, Ka'. Dâ' neng è romana kadhibi', nèko TV la ta' peddhâng. Amana Facebook ta' ngartè. Tanggi. Ngalèlèna adâ' kancana èngghi. Ijâ kancana modâ kabbhi. Èkèr-pèkkèr ca'na ghulâ èngghi manossa nèka mon èkandhâi matè tako', padahal sè lebbi sossa mon ta' matè. Ghulâ mon èro jhâ' matè haram ta' ghellem. Apa èkalakowa, Ka'? Neng-enneng bhâdhân la kèro'. Èngghi. Bhâdhân la ketter kabbhi, ngakan ko' sapè ta' èjhi' ghighi tadâ', ko' ajâm la ta' bisa. Padhângan la rabu, entara ka pabinè la sengka. Èkan mon towa kerresso', Ka'. Ker-ker ta' maso'. Apa èkalakowa, Ka'? Torè, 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 ca'na ghulâ bân sampèyan. Terro kacè' èkandhâi matè ghulâ bân sampèyan sossa. Sè sossa nèka mon matè ta' ngèbâ amal. Masalah matè jhâ' katako'. Matè nèka sunnatul hayah. Setiap sè odi' pastè matè. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mon terro odi' pastè matè. Napa-napa polè manossa anyabâ ta' matèya. Makè sè ta' anyabâ mon marè odi' pastè matè. Maksodda bungkana pao, marè jhâ' sareng. Itu Pak Kering apa dinna' rèya? Ajhâ' sareng ghâllu. Bungkana pao rè kan ta' anyabâ, Ka'. Pola terro odi' makè bungkana pao, pastè matè. Napa-napa polè sè odi' kadhi nèka, Ka'? Ta' èngghi, Bu? Allah. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bân bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana kabbhi manossa, ya. Mon èkèr-pèkkèr ayat nèka, ghulâ bân sampèyan bân cobik haram sapopo sakalèyan, ya. Kèng ta' sadar ghulâ bân sampèyan, tana bân arè lo'-kolo'an ghulâ bân sampèyan, ngècè' sarana ghâllu. Bânnè kèng ta' ollè lebur ka dhunnya, na'. Kèng pabâtto, sèyang alako torè pasemangat, malem urusan ibadah, torè ibadah jhâ' essè'è dhunnya, torè ibadah nèka pafokus, akadhi ghulâ bân sampèyan alako dhunnya nèka fokus, ma'lè padâ andi' bâgiyân è dhunnya ontong è akhèrat. Èngghi jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bânnè tingkatan para wali-walina Allah, para kèyaè, Ka', kodhu usaha, kodhu alako. Mon kèyaè pola mè' makom tajrid ta' onèng ghulâ èngghi, ta' usa alako, yâ, terro. Bhâjâng tahajjud, ghi' lagghu bhâjâng duha, marè bhâjâng duha asarè. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Kenapa? Bu, malem bâdâ Isra, pola bisa ajudan besok neraka. Oh, ghi bisa. Molè 100, Ka'. Mon kasorang, mon kaduwâ, 200. Tanggi. Ghulâ bân sampèyan adzikir jhâ' nèng bânnè makom, Ka'. Bah, tèdung kol bâtto, kol bândhu' pas jâgâ yoghu. Adhu, macem mandi kan tasbih malem aè. Dhuli kalowar. Kakè, Lè'. Iyâ, Ka'. Anu, cè' macem Isra, yâ. Bânnè, Ka'. Anu, ro, ghi' mènggu, ro. Pola bânnè kabelliyâ sapè, Ka'. Haji, iyâ, sala ta' ajeng-monjeng, nah, ghi. Makom malaèn. Alako, Ka'. Alako. Bânnè polana ghulâ ngoca' sanèka sampèyan, pas ambu sè alako. Pas lagghu ghi' lagghu, pas ta' toron bi' langghâr, pas nalonge paimaman, tasbih èpoter sampè' dhuhur. Mattowa lèbât pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong. Mon lapar ghi' kella tasbihna." Mon ta' terros sanger-sanger tasbih narèng. Alako. Kèng coma bâdâna ibadah, torè ibadah jhâ' essè'è lako. Jhâ' terro kadhâng ghulâ bân sampèyan abhâjâng nèka aghâr sarana. Mè' tokang ghulâ padâ. Èngghi napa èngghi? Pramèla dhâri ka'dinto. Mangkana Allah adhâbu dhâlem Al-Qur'an, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Ontong orèng iman sè ajâgâ solat, sè solatta èkalako khashi'un, kalabân khusyu'. Ontong orèng sè abhâjâng khusyu'. Bi' mufassir khashi'un nèka ta' èartè'è khusyu', Ka'. Èartè'è alladzina yu'tuna shalah, alladzina yuqimuna shalata fi awqatiha. Orèng-orèng sè ngalakonè solat, sè solat nèka èpeppas ka bâktona. Arapa mè' ta' èartè'è khusyu'? Mon èartè'è khusyu', ghulâ bân sampèyan tako' ta' parassa kaontong rèya, Ka'. Polana ghulâ bân sampèyan khusyu' nèka ta' bisa. Èngghi. Sahabat nèka khusyu' ongghu, Ka'. Sayyidina Umar nèka asolat ècoco è budi, tembus ka adâ' tombhâk. Ta' èkarassa, Ka', ketika ghi' abhâjâng. Bilâ sè ètemmo? Ketika marè abhâjâng ètemmo jhâ' bâdâ tombhâk. Nèka Sayyidina Umar, tombhâk ta' èkarassa. Kèng mon Umar kanto. Pas tombhâk, rengngè' èkè' ègeppang. Jhâ' kana bhâjâng mangkèn tampèkan pas ghâtel, heran ghulâ. Tangi, Bu. Jhâ' la ta' abhâjâng nyaman, pana bhâjâng jhughân mè, jhughân to, jhughân kabbhi, Bu. Èka bi' sètan. Èka sè ènyamaè sètan Khonzab. Dhâddhi bâdâ sètan la ka èlangghâr, ya, Pak. Khonzab nyamana. Bâdâ sètan la, Bu, èlangghâr, ya, Bu. Sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan ketika abhâjâng, mangkana sè tèyap sajâdâ èampar, bâdâ sètanna. Mangkana mon sampèyan abhâjâng kol 3 malem, ètèng sajâdâ pas bâdâ orèng, dhuli tanya'aghi, "Khonzab, ngapo? Khonzab, Khonzab." Pola teppa' ka mattowa jâ ghâdhong bân sampèyan. Orèng sè ajâgâ solat è bâktona, èpateppa' ka bâkto, nèka sè ontong. Ta' adhâbu khoso' mufassir, anapa? Ghulâ bân sampèyan tako' ta' bisa. Kèng wajib kaulâ ajunan usaha khoso'. Èsoro padâ bân Sayyidina Umar, ta' padâ, napa-napa polè tingkatna Kanjeng Nabi, laèn ghulâ bân sampèyan. Tèngghi. Jhâ' ghulâ bân sampèyan abhâjâng, sè èrèng ètemmo kabbhi sè èrèng. Ayo. Ayo, ètemmo kabbhi mon abhâjâng, sè èrèng ètemmo kabbhi. Èngghi, napa èngghi? Pabhâjâng è masjid semmo ngadâ'. Nyamana khotib bân bilal haram èbâca, pamara. Nondhu' ka bâbâ. Bâng la bâng ama. Kaè sajâdâ ètong, satu, dua, tiga, empat. Bân la bâng ama. Nako, Ka'? Ta' bisa ghulâ bân sampèyan. Kèng usaha khoso', Ka'. Mon la tempona kalowar, pabâli polè ka dâlem. Kalowar mon ta' kemman, pabâli polè. Kalowar adâ, pabâli polè. Usaha khoso'. Jhâ' ambu abhâjâng marghâ ta' khoso'. Tinggal masalah ètarèma bhuntenna. Torè, pasra ka Allah. Sè pentèng la usaha. Pasaè, usaha'aghi palèng saè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta', kaulâ nèka abhâjâng ètto' mon abhâjâng. Kèng ta' khoso', ta'. Bagus, ghi, ta'. Abhâjâng ta' khoso' ghi bagus. Sè ta' lebur ghi mon khoso', kèng ta' abhâjâng. Bâdâ bângkalan khoso' ta' abhâjâng. Mon neng-enneng, Allah. Allah. Sè ngejjhit. Oh, Allah. Allah. Abhâjâng, Ka'? Atè, dong. Allah adhâbu. Ghi bâdâ ayat, coba. "Aqimis sholata li dzikri." Abhâjâng ghi untuk enga' ka Allah. Kok enga' bhâjâng, na'? Insyaallah ghu-lagghu atèna tok sè maso' sowarghâ ghulâ. Mon orèng cècèl talambhun. Èngghi sè Kanjeng Nabi ta' ngajhâr abhâjâng bân atè, mangkèn pas bâdâ abhâjâng cokop niyat. Kèng sè cokop niyat karo kèng abhâjâng, mon ngakan pas ta' cokop niyat tok, naghi Nabi sapèrèng. Èkan-makan nyamana èngghi. È Bhângkalan, Ka', è Bhângkalan. Mendhân Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghulâ bân sampèyan ta' èpangghi, kèng mon bhâjâng èjâgâ, salamet ghulâ bân sampèyan, Ka'. Usaha'aghi bhâjâng nèka jhâ' terlalu ghâncang, Ka'. Ngghi, dhâddhi nèka sè bânnya' rawan terjadi. Bhâjâng nèka, Ka', bânnè ta' ollè ghâncang. Malah mon justru sebagai imam, nèka èsonnattaghi bhâjângnga ringan. Mon ngimamè, bilâ bisa ma' mon bânnya' rèng binè', nèka èsonnattaghi paringan bhâjângnga. Jhâ' terlalu abit. Jhâ' nèng ngimamè pas maca surat Al-Baqarah. Adâ' ibu di imam, ma'. Pateppa' ka rèng towa. Kapan marè abhâjâng, ètanya'aghi bi' sè towa. Surat apa, ghi' buru roco? Ghi' buru juwa surah An-Naml sè èbâca. An-Naml, Cong, iyâ. Iyâ. An-Naml iki apa artèna, Cong? Bilis, Bang. Oh, bilis, nah, iyâ. Dhâggi' Isya abhâjâng polè, Cong. Iyâ, Pak. Maca surat apa, Cong? Maca surat Al-Fil. "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Apa Al-Fil? Yâ, artèna, na', ghâjâ. Oh, ghâjâ, Cong. Jhâ' langsung maca, Cong, ka tèmor, Bang. Ta' berjemaah, Bang. La, Cong, bilis sè ghellâ' satengnga jam, Cong. Mon sampè' maca ghâjâ di sobbhu haram, Pak, mati, Cong. Jhâ' lanjhâng mon abhâjâng, Kak. Kèng jhâ' dâ'-pandâ' ghâllu, ngghi. Dhâddhi bânnè ta' ollè ghâncang, sè nèng bânnè lha. Sè bânnya' ghulâ mangghi neng masyarakat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, teppa' ka kaca. Nèka praktek, nèka praktek nèka manjeng, Kak, ghi. Nèka ruku', nèka ruku'. Sini, sè ta' ollè. Mon antara bhâjâng nèka maha sambung nèka sè ta' ollè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Dhâddhi bhâjâng nèka makè paghâncana antara rukun ka rukun sè laèn nèka ketika intiqal, ketika bâdâ'aghi tuma'ninah. Nèka wajib, Kak. Mon bhunten ta' sah bhâjâng. Dhâddhi, Allahu Akbar. Makè ta' ca'-maca neng-enneng ghâllu. Ca' kuliyah bhâdhân nèka kabbhi. Biqadri kalabân sakèrana maca subhanallah. Nèka bânnya' è Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto kan bâlâmbâ sè anu nèka. Apa tempon along-polong mara kaèngghi. Wong tempon Isra Mi'raj. Jhâ' mon acara kol ta' bahas bhâjâng. Allahu Akbar. Nèka neng-enneng ca' kuliyah kan. Ketika intisaf, "Sami Allahu liman hamidah." Nèka manjeng jhâ' raghuliyân, tanang jhâ' aghuli, bhâdhân jhâ' aghuli. Jhâ' terkadang la manjeng langsung pas ngala' è dinna' sè kabâbâ. Arapa kita èpergem, mereka? Allah, Allah, Allah. Jhâ' ghellâ', Bu. Arè kok ngambelâ ka tang kelompok, rè. Serrèng ghulâ mangkèn, apa, oh, Allah, Allah. Jhâ' arapa kita èpergem sè wani. Dhâddhi, nè, ketika ruku', nèka usaha'aghi neng-enneng dinten, nè. Saktatan, kalabân neng-enneng ngan joko dari subhanallah. Jhâ' sakèng adhâbu subhanallah bisa. Sami Allahu liman hamidah. Neng-enneng ghâllu, nè, kèca' aghuliyân. Malè antara ruku' bân mangkat ka sojud nèka malè bânnè bhâreng sèttong, malè apèsa. Nèka sè bânnya' terjadi è Bhângkalan. Langsung adhâbu, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kanjeng Nabi toman mangkèn rèng abhâjâng adâ' tuma'ninana. Bânnè karo mangkèn, è sabâna Kanjeng Nabi bâdâ. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Lau mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." Arè mon sampè' matè pagghun abhâjâng dâ' iyâ, matè ta' asango aghâma Islam. Abhâjâng ta' kèng matè kafir. Napa-napa polè ta' abhâjâng? Karena sossa kabbhi dhulan. Betul kok, Mbak, sokora sè bâri'-bâri'an. Siap kan mangkèn abhâjâng tuma'ninah? Oke, sanèka nèka. Allahu Akbar. Ambu. Mangkèn ta' maca adhingghân. Bacaan sonnat. Kèng mon bisa baca tello kalè. Umpama tello kalè sampèyan ta' mampu, sakalèyan bhâi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Adhingghân, sakalèyan bhâi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Ambu kabbhi. Rabbana wa lakal hamd. Ampon palèng sè èpatoto ka ta' kowat. Rabbana wa lakal hamd. Mon bisa, paterros. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ardi wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Umpama ta' bisa malastarè. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allahu akbar. Rabbighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Jhâ' terro, Allahu Akbar, Subhanallah. Apa jiyâ? Jhâ' terro kajhâng Jum'at sè ampo mangghu. Imam ghi' ta' jâgâ dâri sojud, makmum è budi jâgâ ka adâ'. Mon cè' aghâma ta' adâ' kor 10 bilâ itu. La sè noro' imam. Torè pabecce' èngghi. Polè nèka sè sering terjadi, ghi, è masyarakat ghulâ mangghi, masyarakat tuma'ninah nèka. Ta' langkong nèka kènga'aghi. Dhâddhi mana bâjâng ghândhâghi lagghu', nèka sènga' pacekka'. Allahu Akbar, pacekka' ghâllu. Sami Allahu liman hamidah. Neng-enneng jhâ' aghuliyân pacekka' ghâllu, Ka'. Jhâ' raghuli. Bhâdhân jhâ' aghuli kabbhi malè ta' sambung. Nèka mon tuma'ninah ta' sah bâdâna sampèyan. Jelas, ghi? Nèka sè bânnya' terjadi. Sè nomer 2, ghulâ sè ngampong, ghi, rèng abhâjâng nèka. Soko nèka ta' apolkot, Ka'. Ketika asojud, ghi. Ampo pas èpanoros, ampo pas èpatèdung sanèka. Mon ghârrèngè ta' dung-tèdungan bhâi. Dhâddhi soko nèka ketika dalam posisi sojud, ghârighi' nèka kodhu ngadhep kiblat, mangkana kodhu pasanèka'aghi, ghi? Jhâ' sanèka, jhâ' sanèka. Nèka sè ngampong mangghi ghulâ. Biyasana. Dhâddhi ketika sojud, tekkettaghi pol-pol nèka pasanèka. Ngartè, Ka', ghi? Ghi mon ngartè, empong. Yâ, mon la ngartè. Yâ, mon la ngartè. Mandhâr ka bhâdhân saya malagi. Makna bhâjâng nèka parlo. Masalah sè la èpabhâghus. Masalah ètarèma bhunten, ampon, ampon, nah, iki. Mangkana bhâjâng nèka bâdâ sah, bâdâ in'iqad. Sah, cokop syarat rukun. Bâ in'iqad, bâ Allah ètarèma. Wallahu a'lam, bânnè urusanna kaulâ ajunan, nah, iki urusanna Allah. Kemudian maso' naraka, maso' sowarghâ. Ta' osa bahas naraka sowarghâ, asli, Ka', iki. Lah, napa ca'na Allah iki? Kaulâ bân sampèyan napa ca'èpon, Ghustè? Kaulâ bân sampèyan nèka abhâjâng, nèka polana èpakon Allah, tunduk ka Allah. Masalah maso' naraka padâ Allah, abâ' la abhâjâng maso' naraka. Ampon kasokan Allah. Jhâ' kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. Ka dhunnya kèng èbâdâ'aghi. Èpaagama Islam kèng èparèngè Allah. Èpakennal bân para kèyaè kèng bi' Allah èpakennal. Èpabhâjâng kèng bi' Allah. Nontot sowarghâ dâ' remma kaulâ bân sampèyan, Ka'? Apa ca'na Allah? Mandhâr ollè ridhona Allah. Mon ollè ridhona Allah, makè maso' naraka ta' kèra panas, Ka'. È naraka jiyâ bâdâ olar untuk nyèksa orèng, bâdâ kala. Apa? Ta' lèntèng kalana. Bhunten jhâ' ta' panas. Mè' ta' panas. Maso' naraka kalabân ridhona Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' osa kèra-pèkkèran, ta' ibâdâ ka Allah, ibâdâ kèng polana èparènta abâ' wajib bi' Allah. Ta' masalah maso' naraka, maso' ampon pasra'aghi dâ' Ghustè Allah. Kèng Allah adhâbu, sèra sè ibâdâ maso' sowarghâ, sèra sè ta' amaksiat èpajhâu dâri naraka. Jelas iki? Cuman sampèyan abhâjâng terro sowarghâ, bhunten ta' kalèro. Nèka ca'èpon ulama termasuk ikhlas tingkatan awam. Tako' ka naraka sampèyan ta' maksiat. Nèka ca'èpon ampon ikhlas. Kèng sè lebbi saè dâri ka'dinto. Kita kèra pèkkèran sowarghâ naraka. Apa sè èpènta'a sowarghâ? Jhâ' sè Islam kaulâ bân sampèyan bi' Allah. Mon bi' Allah kaulâ bân sampèyan èpalahir è kèna. Ta' terros ka abhâjâng, Ka'. Ko ta' bi' Allah èpalahir è Telambâr, yâ. Èpaakocca'an lagi. Ollè barokana bhuju', èpaakodhungan kabbhi. Kèng bi' Allah èpabhâjâng, kèng bi' Allah, mon bi' Allah ta' èpabhâjâng, ta' abhâjâng kaulâ bân sampèyan, Ka'. Allah kabbhi sè nè'mat bâdâ rè, kèng kaloppaè. Gara-gara nè'mat kèng kaloppaè, kaulâ bân sampèyan pas terros sè kita èkaandi', terro HP, terro sepeda. Nè'mat sè bâdâ nèka aslina cè' cokobbhâ, Ka'. Bhâdhân ka Allah èpaghândheng, kopèng duwâ', tèngal duwâ', èlong duwâ'. Tangghâ lobângnga. Meskipun ca'na sampèyan nèka èkoca' nyongsang, nèka lo' nyongsang, Ka', nèka bhendher èlong nèka. Sè nyongsang mon dhâk ka attas. Karna mon èlong nèka dhâk ka attas, mon ojhân nga' ghellâ' bânnè nyarè pajung, nyarè jhângghel sampèyan. Tangghâ. Asokkor ka Allah, èpa-Islam bi' Allah. Mangkana kaulâ andi' bhuju' binè'. Bhuju' binè' kaulâ nèka abhâjâng ta' tao, kèng tao jhâ' bhâjâng nèka wajib. Malè'enna, adâ' rèng tao. Lakar sè man kaulâ lambâ' abhâjâng, napa sè èbâca? Nèka cè' tèngghina tauhid, Ka'. Artèna mon èkèr-pèkkèr, ponapa nè kaulâ bân sampèyan kèng dâri Allah kabbhi? Kaulâ bân sampèyan ta' andi' ponapa, Ka'? La haula wala quwwata illa billah. La haula, tadâ' kakowadhân maksiat. Bân tadâ' kakowadhân alako ibâdâh illa billah. Dâri Allah kabbhi nèka, Ka'. Ngarep ponapa kaulâ bân sampèyan ka Allah? Mènta sowarghâ iki. Jhâ' bhâdhân sè èpasèhat bi' Allah, sè èpabhâjâng atè bi' Allah èberri' hidayah, èpabâdâ è Telambâr kèng bi' Allah, èpakennal ka kèyaè bi' Allah, pas bisa abhâjâng kabbhi, bisa bhâghus kabbhi bi' Allah kabbhi. Pas ghi' mènta sowarghâ, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana bhuju' kaulâ abhâjâng nèka makè ta' tao. Kèra-kèra tao cè' tèngghina. Marè abhâjâng nèka adhikkèran, Ka'. Dhikkèr nèka ngangghuy tasbih, sè ngangghuy jhâghung. Pas èbâca, "Jhâghung sakèsa bi'-kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi'-dhibi'ân." Allah, wali, Ka'. Nyai Asia nyamana wali, Bu. Waliyah, rèng binè' wali. Mangkèn kobhurânna pagghun dhâddhi bhuju'. Mè' wali ghi' onèng saos. Nèka mon ajhâlân ngèbâ kalonthongnga nyèyor, Pak. Arapa? Copana mangghâghâr, Pak, èkennèng èdhâ' mangkè ta' sengaja bârâ' sokona sè èdhâ'. Padahal odi' bi' Allah, matè bi' Allah sè èbâca, Ka'. Anu kèng Allah, masa kadhâ' pana laèn. Kèng kaulâ bân sampèyan tor kadhâng ghi' tako' ka pèssè, tako' ta' andi' jabatan, tako' ta' andi' lako. Korang odi' bi' Allah, matè bi' Allah, nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi, coba lèbur mon lapar, ta' osa kana' ngoca' odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Insyaallah, lem-malem kalèpa. Maksodda atè kaulâ bân sampèyan pagghun torè jhâ' obâ, kabbhi nèka kèng dhâri Allah èparèngè. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkèn compo' nyama Asia nèka kèng ta' bânnya'. Padâ bânnya'. Padâ ta' nèng èdhâ kèya, kan? Kèng bânnè copana, Ka'. Good morning, Ka'. Good margut mato nèng konèng. Adu, mon tèdhâ arè Sennèn, arè Kemmès, bi' ra'a sè tèdhâ sowana, Ka'. Allah, padâ mandhi èngghi kèng laèn bân Asia lambâ'. Mandhâr Allah èparèngana salamet kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Aduh, sajjhâ ta' ègressa. Ta' ègressa, ta' ègressa. Ègressa jhâ' ta' ngoca'-ngoca' sampèyan. Berkat ibu gabuk karo aku. Enggak, enggak. Ini saya tas ring ngabuk kan iki. Wah, ini betul-betul ke gendut. Napa sè nomor sèttong, Bu? Napa sè nomor dua? Nah, pon kan nyambi bhâi bhender iki. Ta' osa digal. Ayo. Nomor tello'. Ayo. Jadi kan lihat tello' di rumah. Apa sè nomor dua? Sholat. Nomor dua. Nomor tello'. Ah, iya. Èngghi jhâ' sè roma ngoca' Holil jhâ' ta' bherres. Napa Holil sè ta' bherres? Sè nomer sèttong sholat ta' ollè lagi. Sè nomer dua akhirnya sholat Al-Baqarah. Nah, nyarè jhâ' nomer ibadah. Sè nomer tello' ponapa? Ollè Kanjeng Nabi ketika Isra. Allah ka'dinto adhâbu, aberri' pangomoman dâ' kaulâ panjhennengngan. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a illa syirk." Allah nèka bhâkal nyapora sadhâjâ dhusana orèng kalambâ' sè pentèng mènta sapora, kecuali sèttong dhusa sè ta' èsapora. Napa? Kafir, syirik dâ' Ghustè. Mangkana Kanjeng Nabi nèka andi' gelar Basyir. Basyir nèka napa? Orèng sè aberri' kabhâr bhunga. Assalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulullah. Bikin selantar nyebu sobuan. Apa Basyir? Pemberi kabar gembira. Rèng kalambâ', padâ bân sè neggu' mik nè, padâ bânnya' dhusa. La taqnatu min rahmatillah, jhâ' sampè' pegghâ' arebbhân dâri Allah. Mangkana kaulâ ajunan nèka mon adu'a, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina." Ya Allah, dhusa kaulâ bânnya', dhusa kaulâ rajâ. Kèng lebbi rajâ pangaporana Ghustè. Dhusa rèng kalambâ' nèka padâ bân kapal, padâ bân bukit raya. Kèng pangaporana Allah padâ bân tasè', kènè' bukit raya man ka tasè'. Èngghi? "Wa rahmatuka arja indana min a'malina." Kaulâ la abhâjâng tè-patèyan Pangèran, atarawi sampè' sabulân ngajhi. Kèng sè èarep bânnè ibadah, haram bânnè ibadah, tapè rahmatta Allah. Mungkin ngandhâllaghi ibadah, ta' kèra maso' sowarghâ ka' rèng kalambâ' rèya. Sè lebbu mèko, ta' kèra cèlo'. Coba, coba. Nabi Adam bi' Allah èghâbây è sowarghâ, ngghi? Nabi Adam lakar èghâbây è dâlem, lakar bâdâ è dâlem. Jabatanna Nabi bân Rasul. Alako sala sakalèyan, salana lo' sampè' dhusa, dâri sowarghâ èpakalowar. Èghâbây lakar bâdâ neng è dâlem. Jabatanna Nabi bân Rasul, sala sakalèyan, salana ta' sampè' dhusa, èpakalowar dâri sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan bâdâ è lowar. Bânnè Nabi, bânnè Rasul, bânnè Kèyaè, bânnè Ustad, bânnè bhindhârâ, dhusana bânnya'. Ngaosa ka dâlem, nemmo dimma? Ta' kèra nemmo. Nemmo? Ta' nemmo. Apa na polè toro' taon 2021? Mangkè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra nemmo. Nabbhi Adam la bâdâ è dâlem. Nabbhi Rasul la bâdâ è dâlem. Dusana sèttong. Kok sampè' dusa? Sala. Bânnè dusa. Sala, ghi. Karena sayyi'atul abrar min hasanatil muqarrabin. Laèn-laèn pembahasan nèka. Adâ' nabbhi nèka maksum kabbhi. Èng sala nèka. Lo' sampè' dusa. Takalèro. Èpakalowar. Mon sampèyan bâdâ è lowar, dusana bânnya'. Maso' ka dâlem. Cèlo', Ka', cèlo'an bân accem ènggi. Coma ghulâ bân ajunan sèttong sè maraja. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja 'indana min a'malina. Bânnè ibâdâ sè èndâllaghi, bânnè masalah dusa. Rahmatta Allah. Kanèserranna Allah nèka sè cè' rajâna. Dhâddhi, mon bi' Allah èkanèserrè, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan nèka dinè, kabunten pagghun salamet, pagghun maso' sowarghâ. Dhân ghulâ husnudzon, dhân ghulâ bhâghus parsangkaan. Sadhâjâ sè hadir nèka maso' sowarghâ kabbhi. Maso' sowarghâ kabbhi nèka, jhâ' abhâjâng kabbhi rèng kalambâ'. Meskipun sè mabuk-sibuk cè'-dhiddhi', jhâ' rèng kalambâ' nèka ta' ènthèng, ta' ènggi, Ka'? Adâ' sè kal-nakal, adâ' sè lèng-mellèng, jhâ' ta' toman atemmo è masjid rèya. Nèka ta' mellèng, yâ, padâ ta' ènggi. Ghus-bhâghus, ènggi akoca'an kabbhi. È Jhâbâ nèka orèng ka masjid ta' akoca'an biyasa. È Talambâ nèka napa-napa polè ka masjid ta' akoca'an. Asaka' rè akoca'an, Ka'. Karo ta' adi. Kajubân ghulâ ghun. Ghus-bhâghus, sowarghâ kabbhi sampèyan, Ka'. Mandhâr ka Allah, èpamaso' sowarghâ. Amin. Amin, Allahumma. Èsorot. Lo' bisa, Ka', lo' bisa. Ghulâ bân sampèyan ta' maksum. Tapè sè penting ketika sala torè atobhât dâ' Ghustè. Mon masalah kèng sala ta' osa nyarè hadis. Laguna bhâi bâdâ. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Komo è masjid, keluar ghi' bisa dan si ganteng. Yang malaikat jenggut dua cetak gini kok. Tolong istighfar sama nangis, cok. Hampir coba sepora. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, Ka'. Èngghi, ètelpon, Ka', di pangajiân sèttong èngghi. Karo can sampèyan nyaman dhâddhi mobâli. Ta' bu-ambu sè ètelpon, SMS, bâdâ ka emma ta'? Ini, Ka', la amolai. Ghi' abit, ghi'. Posisi è ka'dimma. Mon ghi' ta' dâteng sanèka, Ka'. Kèng pan marè dhâggi' ana bânnè polè telpon. Billahi makè SMS adâ' entar, Ka'. Apa la talabos, apa la. Kok. Yâ, bhunten, ta' napa la biyasa. Thank you, Ka'. Duwâ' saos, duwâ' saos. Tersa' èta-èta, nyinggung tersa' è bhunten, Ka', bhunten. Cè' tersa' è bhunten, Ka'. Ghellâ' ghi' ta' dâteng ètelpon. Molè dhâggi' ètelpon polè. Kèng bânnè atanya la dâpa'. Nèka bâdâ undangan polè, Kèyaè. Sè undangan polè. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet, mandhâr bi' Allah bâdâ hajat. Para kèyaè, para ghuru, nyo'on sapora kacangkolangan, kasala'an, tako' bâdâ bhâsa kasar, sapora, Ka'. Dhân kaulâ tako' mapas, tako' èanggep langka. Sapora'aghi, Ka', ghi. Sampèyan ghâjâ, ta' napa, Ka'. Kèng ta' ngantok, ghi. Dhâddhi tello', lè-ollèna Isra wal Mi'raj, sèttong solat, duwâ' akhèrra surat Al-Baqarah, sè nomer tello' pangomoman dâri Allah, dâ' kaulâ panjhennengngan, parèdhâ dhusa, kèng mon atobhât ka Allah, bi' Allah èsapora. Pangomoman ka'dinto bânnè onto' kaulâ bân sampèyan pas èngèntèngan pahala kodhusa, bânnè, tapè sè terlanjur alako dhusa, torè ambu, bi' Allah ghi' èsapora, èdhântè' kaulâ ajunan. Mandhâr bi' Allah salamet kabbhi. Dhân kaulâ yakin sadhâjâ nèka ahli-ahli sowarghâ. Sè maso' sowarghâ, patang jibâ torè, patang jibâ. Istaksiru minal ikhwan, pabânnya' kanca. Ta' èpangghi kanca kamma sè bisa nolongè. Orèng nèka mon saè, bisa ngibâ sè laèn maso' sowarghâ. Sampèyan mon maso' sowarghâ, Kholil Yasin jhubâ'aghi, Ka', matora abâ'. Sampèyan kennal ka kaulâ, jhubâ'aghi tako' kaulâ ta' maso'. Ta' èpangghi è akhèrat. Mangkèn kaulâ ustad è akhèrat, bânnè ustad, Ka'. È kanto bâdâ sè nangghâ' pangajiân è akhèrat, tadâ' rèng monjhâng ghi. Dhâddhi sè maso' sowarghâ ghibâ. Sènga' mon sampèyan maso' sowarghâ, jhâ' maso' sowarghâ kadhibi', makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ghânggu sampèyan ghi. Torè adhâbâng, along-polong, aneng-senneng, asareng kalabân para ghuru, para kèyaè dhâlem kabâdâ'ân bhunga. Amin, Allahumma. Biaya sè bânnya', èkarajâ biaya. Lesso kèyaè nèka mennaghi acara ka'dinto. Kurs, konsumsi. Mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan sè langkong saè, langkong bhunga. Baik bâlessan dhunnya, langkong-langkong bâlessan junjungan Allah. Panjhennengngan sè hadir, hadir ka' kanto jhâ' ngajhâ, ghellâ' bâdâ sè tèghâ amobilan, ana'na ghibâ abi' 50 la rèya. Bâdâ sè abi' 70 èngghi. Jhâ' lèro, jhâ' noro', noro' adâ' tèghâl pasabbhâr, Bu. Mandhâr ghântèna sè bânnya'an, bâdâ sè hadir sè intro ngajhiyâ, bâdâ sè hadir kèng penasaran, polana koca' Tad Kholil Yasin cè' ghântengnga sè è Bhângkalan nèka. Hadir, Pak, mandhâr bi' Allah, ajunan sè hadir nèka èsapora kabbhi dusana, Ka'. Sampèyan sengka è jâ-kajâ, lesso è jâ-kajâ, ngantok è jâ-kajâ, bânnya' kalakowan èdhinggâl, mandhâr bi' Allah, sampèyan nèka èbâdâ orèng sè tekka hajhât. Mandhâr sè hadir èpalanjhângnga omor tor barokah. Mandhâr sè hadir sampèyan nèka èbâdâ orèng sè andi' na' poto solihin bân solihat. Sampèyan sè hadir mandhâr bi' Allah ghi' padâpa'a ka Mekkah Madinah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr kalimat terakhir sè kalowar ketika sèdhâ la ilaha illallah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr apolong polè sowarghâ budiyân. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.